Hello everyone! In this video, we are going to learn about hospital vocabulary and phrases. እሞ ሰናይ ምክትታል፣ ሰናይ ምክትታል። ኣበይ እዩ እቲ ናይ ኢመርጀንሲ ክፍሊ? Where is the emergency room? ኣበይ እዩ እቲ ናይ ኢመርጀንሲ ክፍሊ? Where is the emergency room? ዶክተር ክርኢ እደሊ ኣለኹ ወይ ምስ ዶክተር ክዛረብ እደሊ ኣለኹ። I need to see a doctor. ዶክተር ክርኢ እደሊ ኣለኹ ወይ ድማ ምስ ዶክተር ክዛረብ እደሊ ኣለኹ። I need to see a doctor. ምልክታት ሕማመይ እንታይ እያቶም? What are my symptoms? ምልክታት ሕማመይ እንታይ እያቶም? What are my symptoms? ዝኾነ መርመራታት ምውሳድ የድልዩኒ ድያቶም? Do I need to take any tests? ዝኾኑ መርመራታት ምውሳድ የድልዩኒ ድያቶም? Do I need to take any tests? ምጽባይ ክንደይ ይወስድ ይኸውን? How long will the wait be? ምጽባይ ክንደይ ይወስድ ይኸውን? How long will the wait be? ንስድራይ ክትድውለለይ ትኽእል ዶ በጃኻ? Can you please call my family? ንስድራይ ክትድውለለይ ትኽእል ዶ በጃኻ? Can you please call my family? ኣብ ብዙሕ ቃንዛ እየ ዘለኹ። I am in a lot of pain. ኣብ ብዙሕ ቃንዛ እየ ዘለኹ። I am in a lot of pain. ውጽኢት መርመራይ እንታይ እዩ? What is my diagnosis? ውጽኢት መርመራይ እንታይ እዩ? What is my diagnosis? መኣስ ካብዚ ሆስፒታል ክወጽእ እኽእል? When can I be discharged? መኣስ ካብዚ ሆስፒታል ክወጽእ እኽእል? When can I be discharged? እዚ መድሃኒት እንታይ ጎድናዊ ሳዕቤናት ኣለውዎ? What are the side effects of this medication? እዚ መድሃኒት ወይ ከኒና እንታይ ጎድናዊ ሳዕቤናት ኣለውዎ? What are the side effects of this medication? ካልእ ርእይቶ ናይ ካልእ ዶክተር ክሰምዕ ይኽእል ዶ? Can I get a second opinion? ካልእ ርእይቶ ናይ ካልእ ዶክተር ክሰምዕ ይኽእል ዶ? Can I get a second opinion? መጥባሕቲ የድልየኒ ድዩ? Do I need surgery? መጥባሕቲ የድልየኒ ድዩ? Do I need surgery? እዚ ኣገባብ ፍወሳ ወጻኢታቱ ብኢንሹራንስ ይዕጾ ወይ ይሽፈን ድዩ? Is this procedure covered by insurance? እዚ ኣገባብ ፍወሳ ወጻኢታቱ ብኢንሹራንስ ይዕጾ ወይ ይሽፈን ድዩ? Is this procedure covered by insurance? ከኒናይ መኣስ ክወስዶ ኣለኒ? When should I take my medication? ከኒናይ ወይ መድሃኒተይ መኣስ ክወስዶ ኣሎኒ? When should I take my medication? ኣነ ንመድሃኒት ወይ መግቢ ኣለርጂ ኣሎኒ። I have an allergy to medication or food. ኣነ ንመድሃኒት ወይ መግቢ ኣለርጂ ኣሎኒ። I have an allergy to medication or food. ኩነታተይ ኣብ ገዛ ብኸመይ ከካይዶ እኽእል? How do I manage my condition at home? ኩነታተይ ኣብ ገዛ ብኸመይ ከካይዶ እኽእል? How do I manage my condition at home? ናይ ምብጻሕ ፍቑዳት ሰዓታት መኣስ እያቶም? What are the visiting hours? ናይ ምብጻሕ ፍቑዳት ሰዓታት መኣስ እያቶም? What are the visiting hours? ምስ ሓንቲ ነርስ ክዛረብ እኽእል ዶ? Can I speak with a nurse? ምስ ሓንቲ ነርስ ክዛረብ እኽእል ዶ? Can I speak with a nurse? ኣብዚ ቀረባ ፋርማሲ ኣሎ ድዩ? Is there a pharmacy nearby? ኣብዚ ቀረባ ፋርማሲ ኣሎ ድዩ? Is there a pharmacy nearby? ነዘን ወረቓቕቲ ወይ ፎርማት ምምላእ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? Can you help me fill out these forms? ነዘን ወረቓቕቲ ወይ ድማ ፎርማት ምምላእ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? Can you help me fill out these forms? ኦኬ፣ ጽቡቓት፣ ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣሎና። ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኻትኩም። See you on our next video. Bye for now.